Паян правительство ларӑвӗнче республикӑра Ҫӗнӗ ҫул уявне епле ирттернине пӗтӗмлетрӗҫ. Районсемпе хуласенче 2000 ытла ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Культура, юрӑ-ташӑ лапамӗсем, спорт ӑмӑртӑвӗсем. Вӗсенче ватти те вӗтти те пурӗ 750 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Кӑрлачӑн 4-мӗш-7-мӗшӗсенче республикӑри 3 хулапа 4 районта Чӑваш Енри Ҫӗнӗ ҫул ҫул ҫӳревӗ иртрӗ. Йышлӑ хӑнасене Ҫӗнӗ Шупашкар, Улатӑр, Сӗнтӗрвӑрри хулисем тата Шупашкар, Муркаш, Етӗрне, Ҫӗрпӳ районӗсем кӗтсе илчӗҫ. Кам ытларах район-хулана ҫитнӗ, ҫавна хаклӑ парне парӗҫ. Пӗтӗмлетӳсем кӑрлачӑн 14-мӗшӗнче паллӑ пулӗҫ. Кӑрлачӑн 7-мӗшӗнче тӗне ӗненекенсем Раштав уявне паллӑ турӗҫ. Иисус Христос ҫуралнине мухтакан кӗлӗсене кӑҫал 21 000 ытла ҫын хутшӑннӑ. 700 ытла полици ӗҫченӗ йӗркелӗхе сӑнанӑ. Шупашкарти Таса Татьяна православи чиркӗвӗнче иртнӗ ирхи кӗлле наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче курма май пулчӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхра пысӑк инкек таврашӗ пулман, ӑшӑпа тивӗҫтерекен тытӑм пӗр кӑлтӑксӑр ӗҫленӗ. Чӑн та, тӗрлӗ сӑлтавсене пула шыв чарса лартнӑ тӗслӗхсем пулнӑ. Пушарсен йышӗ пӗлтӗрхинчен нумайрах. Кирлӗ-кирлӗ мар ҫӗрте пирус туртнӑран тата ӑшӑтакан хатӗрсемпе тирпейсӗр усӑ курнӑран ташланӑ хӗрлӗ автан. Вутра 7 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, вӗсем пурте ӳсӗр пулнӑ. Ҫулсем ҫинче 300-е яхӑн пӑтӑрмах сиксе тухнӑ, вӗсенче 17 ҫын сусӑрланнӑ, пӗри вара ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Паянхи ларура республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне уяв кунӗсенче кӑна мар, кулленех уямаллине аса илтерчӗ.